Nyang hana payah bloe, begitu meuninggai, almarhum. Nyan na, gobnyan hana payah bloe, ya, hana payah ibi gob. Begitu meuninggai, almarhum juga rahim, almarhum. Ha, mantong saboh makna cit. Ha, itulah Islam. Ha? Pakon keu ureuëng meuninggai nyoe geukheun almarhum? Nan tukon. Kan nyan toh, peue hana kupeugah lé, tapeugah peue laén. Nyan na peugah hana ju keuneuk iem ah. Hana. Perkataan itu doa. Kenapa untuk jenazah yang laki dikatakan dengan almarhum? Untuk yang perempuan yang telah tiada diistilahkan di panggilannya ataupun dipanggil dengan almarhumah. Maknanya, semoga Allah merahmati, memberi rahmat kepada jenazah ini yang laki-laki. Semoga Allah, kalau almarhumah itu sebagai pengganti, semoga Allah memberikan rahmat kepada perempuan ini. Nyan secara tidak tasadari, geutanyoe ka geubri bonus melalui nama panggilan. Dubnoe Teungku ilham-ilham kebaikan kepada geutanyoe. Mantong hana tagalak kepada Islam. Oh, bit geutanyoe, brat. Nyan beutôi-beutôi brat. Hana gak kheun geutanyoe manyét. Almarhum geukheun. Kata-kata paling terhormat dipanggil dengan almarhum. Kenapa almarhum? Daripada rahima, kasih sayang Allah semoga tercurahkan kepada orang yang barusan meninggal. Ha. Ha? Ha, jadi, meunyoe tapakèk meuh, kalau kita memberi emas pada bayi laki-laki, lôn pribadi Teungku, lôn lakèe meu'ah beurayeuk that, ha, roh lôn cerita ata pribadi, ilôn na lôn kalon bak foto bayi lôn jameun. Na tinggai foto-foto jameun di rumoh mak. Ha, ka neurhah, ka neucuci, ka neupeuduek, putra nan lam bingkai. Mantong foto nyan, mantong manyak lôn, barô jeuet lôn crueb. Nan cien meuh inoe sineuk, inoe sineuk. Padum ayam, hana kureumpok dimang. Keunan dayong. Ha, ilôn kalon deuh. Sineuk neupeugah, ata neujok lé minék, ata neujok lé mak abi, mak abi nah. Sineuk treuk, ata neujok lé nék rot pihak bapak lôn. Dua neuk. Tapi rayeuk lôn, lôn kalon hana lé, watèe lôn ka reutak-reutak, si adék tanyoe duek-duek inoe, lôn kalon hana lé. Nyang jeuet keu masalah uroe nyoe, meunyoe takalon daripada matan kitab nyang tapeugah bunoe, di saat rayeuk singoh membawai suka kepada emas, lôn, meunyoe na lôn kalon, ataupun lôn jak bak toko meuh, até lôn ngieng encien meuh nyan, roh lôn cok, lôn culok bak jaroe siat. Ada rasa senang watèe lôn cok encien meuh nyan, watèe lôn kalon encien meuh, roh lôn culok bak aneuk jaroe. Sineuk ataupun dua neuk. Ha, nyan teuka lôn culok nyan, beu-o lôn, lôn suet, seolah-olah lôn merasa nyaman. Nyan bahaya Teungku gara-gara teumanyak tajameun. Man soe taneuk peusalah, ureueng-ureueng pusok ka meuninggai. Bèk lé bak geutanyoe, meunyo inong hana peue-peue. Dudoe galak lôn that-that meunyo ikat encien beu encien suasa. Nyan pih na peurtanyaan lom, man suasa jeuet tapakèk? Suasa nyan bahasa Aceh nyang geupeutajam. Meunyo dasar bahasa droe, dua sa. Dua meuh saboh tembaga. Meunyo tacok cincin ataupun benda tuasa, tamé bak toko meuh, tayue masak, tayue teuet, tembaga gadôh meuh tinggai lheueh iteuet. Meunyo memang setelah terjadi pembakaran ada nampak bentuk emas, tak boleh pakai. Nyang bèk lôn peugah meudawa, nyoe hai ku meudawa teungoh hai. Ha. Bèk na peugah treuk mana goe teungku jih geupakè encien suasa. Ha, tanyong bangku nyan. Ha, kan tak meudawa tanyong nyan. Ha. Meunoe mantong, tanyoe cok aman-aman mantong lah. Putra teuma nyang meuri hayeue teutat. Oh, watèe ka na encien suasa, peue watèe tateubiet bak keudè, ipeu-utang péng lé ureueng. Ka na cit, nyang na awak lakèe mutang na. Hai kalon kuneng-kuneng that bak jaroe teuh. Nyan lôn sendiri lôn akui. Artinya pernah terjadi seperti demikian. Berarti ureueng laén lagèe nyan cit. Ha. Jadi ajarilah anak kita itu dengan nilai-nilai kebaikan. Fa inna audal khairi. Selanjutnya, fa inna audal khairi. Maka jikalau dibiasakan adat kanak-kanak itu akan berbuat baik, wa 'allamahu, dan mengajari kanak-kanak itu tentang, diajarkan akan dia akan segala perangai-perangai yang baik, niscaya, peue niscaya? Niscaya jadi ia itu beribadat akan, beradat akan yang demikian itu, dan adalah jadi bersifat atas demikian itu sampai kepada besarnya, dan adalah ia dapat kemenangan di dalam dunia juga nanti pada saat datangnya hari kiamat, dan adalah mensekutui akan dia di dalam pahala kanak-kanak itu kepada kedua orang tuanya. Wa syarikahu fi sawabihi abuhu wa muallimu wa muaddibu. Wa inna auda syarri wa ahmala ihmalal bahaim. Selanjutnya, setelah kalau dia sudah besar nanti dan adalah bersekutu akan dia kanak-kanak di dalam pahala kepada dia dan kepada kedua ibu bapaknya, dan dapat pula pahala kebaikan yang dia lakukan itu oleh sekalian orang yang mengajarkan dia akan kebajikan. Orang-orang yang mengajarkan dia akan adab kebajikan bagi kanak-kanak. Dan jikalau diadatkan akan kanak-kanak itu akan berbuat kejahatan dan dibiarkan akan dia seperti binatang. Uma ka that-that kau geukheun. Oh, nyoe brat beungèh lagèe Imam Ghazali. Wa ahmala ihmalal bahaim. Tacok aneuk tapeugöt lagèe binatang. Artinya hana aturan. Hôi ijai, ijai. Hôi ipajoh, ipajoh keudroe. Hana urusan ngon geutanyoe. Nyang peunteng geutanyoe woe rumoh, iwoe rumoh jok péng. Ilakèe péng jok, peue ilakèe jok. Hôi kajak-kajak keuh. Nyang bèk kapeugöt kacau. Kacau meunurot geutanyoe, jih peukacau agama teuh hana tapeureumeun. Nyan peue geukheun lé Imam Ghazali. Dan sebaliknya, jikalau kedua orang tuanya mengajarkan akan dia, mengajari akan kanak-kanak itu, diadatkan akan kanak-kanak itu dengan berbuat kejahatan, dan dibiarkan akan dia seperti akhlak perangai binatang, niscaya jadi celaka dia itu kanak-kanak, dan binasa dia di dalam dunia, dan nanti dia akan binasa di dalam alam akhirat. Dan adalah dosa si anak itu bersyarikat, ditanggung di dalam, digantung di dalam leher, di atas lehernya, dan di atas leher walinya, yakni dibentangkan leher keduanya, kedua ibu bapaknya itu dengan segala orang-orang yang mempunyai perintah akan dia, karena wajib atas wali kanak-kanak dan sekalian orang yang mempunyai perintah akan isi rumahnya itu memeliharakan akan mereka daripada segala kejahatan anaknya dan keluarganya. Seperti firman Allah Taala, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Tanyoe tapeurunoe nyang gét-gét keu aneuk. Tapeurunoe ié beuet, tapeurunoe seumayang, ubé jeuet ilée. Tapeurunoe tueng seumayang, tapeurunoe cara peugah haba. Ha, meunyoe ureuëng jameun ka na basa droe keuh kan, "Hai, bék kapeugah haba kah kée, itimoh iku jeuet kah?" Nyan ban basa peue. Tanyoe tajeuet kheun kée. Yo teuh, itimoh iku. Ha. Na basa droe keu ureuëng nyan. Tanyoe uroe nyoe ka keu lagée haba nyan ju. Artinya bahasa yang hana adab. Hana si mayang-mayang, kon keubiasaan lagée nyan, peurangui. Meunyoe tabiasakan aneuëk dari manyak dengan kebaikan, dudoe jih terbiasa, dia itu terbiasa dengan kebaikan, setelah dia besar, kebaikannya masih tetap dilanjutkan karena sudah terbiasa di saat kecil, dia dapat pahala, orang tuanya dapat pahala, guru yang mengajari anak kita juga mendapatkan pahala. Inilah yang diistilahkan dengan amal jariah. Juga sebaliknya, kita telah dititipkan amanah Allah berupa anak laki ataupun perempuan. Setelah kita mendapati titipan Allah, kita biarkan anak-anak kita itu berbuat salah. Kita biasakan mereka dengan lingkungan-lingkungan yang salah. Akhirnya setelah dia dewasa, siang dan malam berbuat salah kepada Allah. Terbiasa dia dengan kejahatan. Risikonya bagaimana? Dia dapat dosa, kita orang tua juga mendapatkan dosa yang sama. Nanti pada hari kiamat, dia membawa dosa, kita juga membawa dosa anak-anak kita. Dosa droe teuh ubé raya, dosa aneuëk nyai tanyoe laba. Nyang taiharkat lé aneuëk, ata nyang imita lé aneuëk, geutanyoe juga mendapat musibah pada hari kiamat. Kenapa orang tua, anak yang berbuat salah, tapeugah tanyoe, "Aneuëk lôn ka rayeuk i, anak saya sudah besar, anak saya sudah dewasa, dia yang berbuat dosa, kenapa saya yang menerima azab?" Allah menjawab, nyan teuka trok uroe kiamat tameudawa teungoh. Allah menjawab, "Woe klo keuh, buta keuh, hana kabaca jameun, hana kameurunoe jameun, hana soe peuingat keu jameun." "Putra, ya Allah, qu anfusakum wa ahlikum nara." Kon ka lheueh lôn peugah, neupeugah lé Allah, "Jagalah dirimu dan anak istrimu, ahli keluargamu daripada neraka-Ku yang akan Aku berikan pada hari ini." I donya kon ka lheueh kupeuingat, geupeugah lé Allah. Dari gohlom maté ka lheueh lôn peuingat gata, bék kapeubuet salah, kapeuglah droe keu bak neuraka, kapeuglah droe keu ngon aneuëk daripada neuraka. Inilah pekerjaan yang luar biasa besar. Tanyoe tamita péng, hai ayah meutuwah, hai mak meutuwah, uroe malam untuk tabiayai aneuëk. Watée manyak tajaga, sakét tamé u rumoh sakét, meukilah tajak urot. Tabiarkan bukon tamita keu jih, tausaha keu jih, udeb jih nyoe beuseumpurna. Ka geutanyoe jameun até manyak deuk-deuk trok. Ka geutanyoe jameun óh watée manyak tajameun hana soe pakoe dalam bideung nyoe, tapeugah, "Kaseb, kaseb geutanyoe nyang lagée nyoe tarasa." Nyan tapeugah keudroe teuh, "Aneuëk lôn bék lagée nyan. Kaseb lôn susah, sehingga geutanyoe han tabiarkan aneuëk tanyoe susah lagée geutanyoe." Geutanyoe uroe nyoe mantong ék taék beuet nan tukon, kareuna udeb tajameun ka lagée udeb awak nyoe lamé nyoe. Beugasien geupicrok lé ma lé yah teuh, geuyue jak beuet. Dudoe geujak jok u dayah, taplueng keunoe Batam. Keulatan khém ko? Kupike kan peugah keu awak droe, ku biya nyoe hai. Iban kupeugah keu ureuëng laén teungoh tabeuet nyang paih. Geujak jok u dayah, taplueng. Kareuna geutanyoe hai tatheun ngon geutanyoe, dumpeue na. Ngon geutanyoe gantoe bajée barô, ngon geutanyoe dumpeue that barô. Dudoe teuka rayeuk bacut ngon geutanyoe ka imé honda ka pulan ka pulen. Geutanyoe hai tatheun, hawa, até tawoe u rumoh talakée. Geupeugah lé yah teuh. Nyan tukoe u nyan meunyoe kupeuduek ateueh tangkurak kah, ék ka theun. Jadi honda talakée tukoe u geupeuleumah. Mampu tadong mah, ka tajak ho rot teuh. Jadi uroe nyoe alhamdulillah nyoe mudah rezeki lah geubri lé Allah. Meutabloe teungku nyang na ilakée lé aneuëk. Aneuëk tanyoe na geupeurunoe teungku lam adab nyoe, nyoe bak kitab nyoe ukeue na geupeugah, "Jangan engkau berikan sesuatu kepada anakmu yang masih kecil, apa yang dia minta, di saat dia meminta, jangan langsung kasih, jangan langsung kau berikan. Tapi pemberian itu tetap akan kita berikan. Kapan? Setelah dia melupakan." Nyoe adab. Hanjeuet bak ilakée peutunyok nyan, tabloe laju hanjeuet. Meunyoe teukeudi tabloe, neukalon, droeneuh rugoe singoh. Neuilah daya lah, neupeugah cara lah, kiban cara bak ilakée laju. Iklik ya biya, bah beu-iklik keudeh ka han meuninggai. Ka awai tanyoe klik ngon jiklik. Beuh, teuma lé ati balek-balek lah, ibalek-balek ateueh seumén. Iplueng-plueng bak jalan, itanyoe lam krueng talakée grob meugak seutôt han. Meunyo hana neubloe tangieng ku grob lam krueng. Ka grob ju keudeh adoe keupi ramé mantong beuh. Han tajeuet grob. Ya ka? Han tajeuet. Peue that geureutak ureuëng awai. Ureuëng jameun nyan hana peue that geureutak, hebat that ureuëng Aceh. Mato tang ngon parang geupreh. Aneh keunoe. Geucok parang ngon mato tang geupreh. Geupeugah bak kafé, bak Beulanda, ka ci jak kutak keu Tuhan. Hana geubayang, meunyo itimbak lé pat geudong. Nyan dub-dub cara geudidik geutanyoe. Kreueh that didikan geutanyoe. Uroe nyoe, tabeudôh tanyoe tabloe peue ilakée. Iklik ibalek-balek, itanyoe jameun balek-balek lam abée cit. Lam abée inan tabalek-balek, hana meusoe meungieng tepi. Teungeut lam abée. Ka göt teungeut, geucok tamong dalam. Trok dalam taklik takrik lam abée. Nyan maté ka geucok lé. Ka malam han tatem tamong dalam. Na susah keuh? Hana. Geudong di dalam geudayang. Peue na ka tamong? Idroe kutinggai, kudroe bak tinggai bak meusyik ku. Nyan tadroe kupeugah. Na ka tamong? Hana kuat tamong bi. Ha, ubé ka tamong. Ho keumao, cok keu kah. Hana teuhah pintoe. Ha? Hana tareumpok peuhah pintoe, rot jeuneula tatamong. Hana miet lawét nyoe hana yo ipeukeun, maop na i rumoh sapo-sapo. Ha, keu geutanyoe maop peue yo. Hana yo. Awai that tapeuleumah peue laén. Ha, itanyoe hana tatuoh taoh. Han sép peungalaman geutanyoe. Melakukan, menjalani kehidupan di dunia, kita tidak cukup bekal. Maka ka sép ét geutanyoe meunoe keujadian, bék lé bak aneuk-aneuk geutanyoe. Oh, hana tareumpok didik ka rayeuk aneuk nyan, tamulai bacut treuk bak tucoe teuk. Ha, tatobat lah, tajaga beugöt. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Ada yang bertanya pada Sofyan Suri, "Wahai Sofyan Suri, bagaimana caranya menjaga diri dan keluarga daripada api neraka?" Beliau menjawab, "Bék kapeubuet desya. La ta'si 'ala Allah, jangan engkau bermaksiat kepada Allah." Geujaweueb lom lé ureuëng nyan, "Aku telah berusaha untuk tidak melakukan dosa, tidak berbuat maksiat, tapi tetap aku terjebak dengan segala macam dosa. Bagaimana caranya?" Beliau menjawab lagi, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Jangan pernah kamu berani memakan yang bukan hakmu. Jangan pernah mau mengambil hak orang lain. Dalam bahasa lain, jangan makan yang haram dan jangan engkau berikan yang haram kepada keluargamu. Berarti na titik temu. Putra titik temu, Rasulullah neupeugah, "Ayyu lahmin kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Setetes darah yang ada di tubuh manusia yang hasilnya daripada uang haram ataupun makanan yang haram, nanti pada hari kiamat, di saat dia mati, darahnya masih tetap di dalam badan. Hana ireumpok teubiet darah nyan bak tuboh tanyoe. Uroe kiamat singoh Nabi neupeugah, "Fannaru aula bih," neraka lebih pantas kepadamu dibandingkan dengan syurga. Dasar brok akai ureuëng ku, aneuk miet lawét nyoe batat-batat, makanan ku hana tatangong-tangong. Sama sigoe geutanyoe, abéh boh jambé gob teupot. Nyang meunan na ureuëng kriet, cabeueng-cabeueng gada. Tawiet malam, kuéh. Talewat keu rumoh nyan. Nek. Apa? Cuda, nyang panggilan jameun. Mawa. Neubi boh eungplam saboh beuh. Hai kajak keudeh lé, bék kapeugah droe keu kutupée. Nyoe kurhom keu keudeh treuk. Meumasak gohlom ka kaya peuet, boh preh. Preh, ingat tinggai bak. Nyang ban akai teuh. Keunan sit tapajoh nyoe kah? Nyan ata tapajoh-pajoh jameun ku, mantong lam badan teuh. Lam puasa, nyang raya-raya, nyang minta raseuki, nyang manyak-manyak, yue beuet Quran meulasah. Yue ureueng droe na meunan? Kaum nyan na peugah na aju. Nah, sama berarti. Nah, ilôn pih lagèe nyan di gampông jameun. Awak lôn lam cém-cém, ya ubit-ubit, yue beuet Quran lé awak rayeuk. Awak ka rayeuk-rayeuk abang-abang tanyoe. Ilôn mantong SD, SD. Ataupun baru tamat-tamat SMP, han tajak-jak-jak lé tanyoe lam seupôt. Peungeuh pih tan. Peugah lé awak rayeuk, "Hai, nyoe awak kah ka beuet jinoe beuh. Ka meudoa bak Allah Taala, nyoe kuat mita raseuki lé beuh." Iyue meudoa, nyang dak meudoa ipoh teuh. Até woe treuk ka ipo raseuki. Ka ipo boh timon wah gob. Nyan raseuki. Woe boh plam. Woe boh u. Iyue pajoh keu geutanyoe nyang ka tabeuet Quran meunoe kon. Han tapajoh ipoh teuh bèk meudaleh awak nyan tok. Dudoe ilôn barô kuteupue trok u dayah. Watèe ka lôn woe u gampông, hai peue woe u gampông, woe teungoh woe glah 7, glah 8 nyang i dayah, woe u gampông lam buleuen puasa. Lôn jak peugöt safari ngon jiran teutangga meulasah lôn. Ha, karena ka tadeungoe geupeugah lé gurèe, ka tadeungoe lagèe nyoe. Berarti tanyoe na tapajoh. Ha, pane jeuet takhianat, pane jeuet tapeugah hana tapajoh, memang na tapajoh. Ha, rumoh lôn i likot meulasah. Nyoe meulasah, i likot meulasah rumoh lôn. Bak saboh malam, jak mita raseuki hana ireumpok. Nyang keuh, icong bak ôn plam lôn ireumpok raseuki. Nyang le ibi keu lôn. Yue pajoh ju beujai droe, kata kupajoh nyoe lagèe hi boh ôn plam droe ku gosak. Boh ôn plam bunoe seupôt kusalôb, até kuwoe kupajoh peusaho bang kungieng tinggai sinan lôn ubé raya kukli. Pat taneuk tuntut, ha? Tanyoe leubeh le pajoh. Nyang ban akai awai-awai. Ha? Jadi, até ka tateupeue nyan ata nyang salah, lôn beudôh lôn jak lingka gampông lah. Lôn meutraweh gampông dua lhèe malam, awai-awai Ramadhan. Nyoe keuh lagèe nyoe lôn peugah, lagèe lôn peugah bak ureueng droeneuh. Lôn peugah ju ceurita lagèe nyan. Lôn lakèe meu'ah bak masyarakat. Meunyoe ureueng droeneuh jameun na gadôh boh ôn plam neuh. Meunyoe ureueng droeneuh jameun na gadôh boh jambèe neuh. Na gadôh boh geulima neuh. Na gadôh boh u neuh. Na gadôh boh timon. Na masa lam buleuen Ramadhan. Watèe meugreb neukalon mantong. Neujak teungoh beungoh ka gadôh. Nyan kamoe yue beuet inoe i meulasah. Awak rayeuk-rayeuk ipeugah jak mita raseuki. Ipot jak bi keu awak beuet Quran. Roh lôn nyang pajoh, neupeumeu'ah. Meunyoe neuyue bayeue, kubayeue padum saboh. Meunyoe hana péng lôn mutang ilèe. Boh pane geuyue jak bayeue teuma lé ureueng gampông. Ka geupeumeu'ah aju. Ha, geukhém ureueng bubé raya, kupike soe cuba geukheun. Ka roh geutanyoe teungoh mubalek tukang pajoh. Dudoe lôn peugah, meunyoe keu lôn ka neupeumeu'ah, ngon-ngon lôn, abang-abang lôn, aneuk-aneuk droen, keuluwarga droen, nyang uroe nyoe awak nyoe hana i gampông, keu awak nyan pih neupeumeu'ah cit. Sabab meunyoe neupeumeu'ah lôn tok, awak nyan hana neupeumeu'ah, nyoe sama deungon kon cit, lôn lakèe meu'ah keu ngon. Ka abéh lôn lakèe-lakèe meu'ah i meulasah droe lôn, nyan malam singoh lôn jak u gampông, i sampéng gampông lôn. Sabab teuka abéh raseuki nyoe, jiôh jak mita raseuki. Jiôh jak. Ha. Awak gampông jih, lagèe gampông nyoe cit. Até ka abéh raseuki deh, ijak keunoe. Nyan seupôt, rab-rab buka puasa, cok itangen weng. Abéh jurông jak, jak pantau keuadaan. Pat na raseuki keu teumalam. Jak kontrol ilèe. Nyan ata jameun. Tapi ata nyan mantong na lam tuboh tanyoe. Meunyoe na neuwoe u gampông, neulakèe meu'ah. Hana lé po syedara meutuwah, na aneuk geuh. Hana aneuk geuh, na wali. Meunyoe biet hana neuturi, hana lé geuh. Ataupun inoe watèe tanyoe dalam rantô, na peureunah tanyoe kan seuréng tateumayang-teumayang. Tanyoe na peureunah tamutang makanan, ataupun na tacok makanan ka deuk teuk. Harapan geutanyoe, niet tanyoe teuka na péng tabayeue. Dudoe tateupeue, ureueng nyan ka hana lé. Kiban cara tahadapi? Cok péng seuukuran deungon hareuga uroe nyoe, kon hareuga jameun. Geubolehkan tajok keu masjid, taniet pahala keu po makanan. Andai kata teungoh trok po, nyan sama deungon utang teutap payah bayeue. Bèk neujak peugah, hana kuat bayeue lé. Kalau kumeuseudeukah ureueng nyang ka seumeujid. Nyan ikheun soe yue, nyan han talok, han meunang tanyoe. Nyan alternatif. Ha. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Cara paling mudah, menurut Sofyan Suri, jangan kamu biarkan dirimu, jangan engkau pernah memakan yang haram ataupun yang tak halal, dan jangan pernah engkau memberikan yang tak halal kepada anak dan istrimu. Berarti kan, sumber kejahatan dimulai dari darah. Dari darah lam tuboh teuh. Nyan darah nyan keuh nyang tukang pengaruh geutanyoe untuk berbuat salah. Ha. Wa mahma kanal adab yasunahu anin narid dunya, fa inna yasunahu anin naril akhirah aula wa sayatihi bi ay yu'addibahu wa yahdibahu wa yu'allimahu mahasinal akhlaq wa yahfiduhu minal, minal qirani su'i. Artinya, dan manakala ada bapa itu memeliharakan ia akan anaknya daripada api neraka, api di dalam dunia, maka bahwasanya ia lebih berhak memeliharakan anaknya daripada api neraka pada hari kiamat, dan yaitu terlebih penting membebaskan anaknya daripada api neraka hari kiamat daripada api neraka dunia, yakni terlebih utama bagi orang tua, lebih-lebih ayah, dan adalah memelihara ia akan anaknya daripada api neraka itu, dengan bahwa mengajari ia bagi anaknya itu dengan adab yang baik, dan menyucikan ia daripada segala perangai-perangai yang jahat, dan mengajari ia akan anaknya dengan kelakuan-kelakuan yang baik dan dengan perangai-perangai yang kebajikan. Dan seyogianya bagi bapa itu memeliharakan anaknya daripada bersahabat dengan orang-orang yang jahat perangainya, kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Meunoe. Itanyoe tateurimong aneuk tanyoe rhot lapui, uroe nyoe. Na keujadian, Teungku, na tangieng bak beurita. Keujadian musibah tutong rumoh. Aneuk i dalam, yah i luwa. Geuteupeue aneuk i dalam, geutamong u dalam lam apui lé yah lima, geutamong u dalam, geujak cok aneuk geutiek rot jeuneula. Dudoe rubah rumoh meuninggai. Göt maté tanyoe daripada meuninggai aneuk, nyan ban sayang. Tanyoe yah, tanyoe ma, han tateurimong aneuk geutanyoe teusakiti. Leubeh-leubeh tutong, sakét that. I donya tajaga aneuk bék sakét, i donya tajaga aneuk bék pulan, bék pulen, bék meunoe, bék meudeh. Leubeh-leubeh bak apui. Meutoe bék. Barô jih teumaya-maya teuh. Tanyoe mantong maén-maén, peue nan, teut plastik. Teuhat gak rhom, teuhat gak lé, teuhat geuteut broh nyang tanyoe kaya teut plastik. Nyang keureutah kreh kroh, ha. Galak teuhat tijoh bacut-bacut. Meunyoe tijoh teuh aki, lhèe uroe taklik. Sakét that, han keudong peugah pih susah geuh. Meunan cit tanyoe uroe nyoe, han tatem aneuk geutanyoe teusakiti. Nyan keuputusan inoe dunia nyang geupiléh lé ureuëng chik. Neupeugah lé para ulama, neupeugah lé Imam Al-Ghazali, manakala adalah adab si bapak menjaga anaknya daripada api dunia, sesungguhnya menjaga anak daripada api pada hari kiamat itu lebih penting lagi. Bak apui dunia aneuk bék keunong, apui nuraka kan leubeh brat bék keunong. Bék 'oh watée inoe donya, watée inoe donya, göt keudeh tajaga aneuk. Watée ka trok uroe kiamat, ban saboh tatiek lam nuraka. Yah modern peue Teungku tanyoe? Ma modern peue tanyoe? Nyang tajak peulara jih sampoe raya, tatem sakét droe, nyang peunteng beuseuhat aneuk. Tatem theun deuk droe, nyang peunteng bék deuk aneuk. Nyan ban reuncana geutanyoe uroe nyoe nyang ka tapeubuet. Tapi uroe kiamat, man saboh aneuk tatiek lam nuraka. Nyang tapeurayeuk keu peue cit? Ubé raya desya bak tapeurayeuk jih. 'Oh watée ka rayeuk, ka tatiek lam nuraka. Bék syedara meutuwah. Meunyoe sayang keu aneuk, meunyoe bak peunyakét donya bék keunong, bak sakét donya bék keunong, sakét uroe kiamat Teungku, nyan leubeh brat lom beutatem jaga. Geutanyong treuk, kiban cara tajaga? Tatanyong nyoe, kiban cara teuma tajaga bak apui neuraka? Dari sedini mungkin, ajari anakmu tentang kebaikan. Ajari mereka tentang pemahaman agama. Biasakan mereka dengan sering berbuat baik. Perkenalkan mereka, adatkan anakmu itu dengan bermacam-macam nilai kebaikan. Itulah cara paling selamat untuk aneuk geutanyoe dan geutanyoe bak uroe kiamat. He, bèk lah. He? Nyoe bak tasayang keu aneuk saboh han tapugoe. Sayang teuh. Kana jula thai éh beuklam. Han tapugoe. Bak tasayang keu lakoe, hék that geuwoe keureuja, saboh hana tapugoe. Ha, meunyo tangieng meuhi sijuek, cok ija-ija limbo sikrek treuk. Na ureueng peugah, baroe jih, awai. Ureueng geujak tanyong, "Hai Teungku, kiban huköm aneuk lôn hana jiseumayang, dan ilôn han kujeuet yue lé?" Geutanyong lé teungku nyan, "Na sayang neuh keu aneuk?" "Sayang." "Dubna na neusayang?" "Lôn leubeh gét maté lôn nyang daripada aneuk lôn hana seulamat." "Man meunyoe droen beutôi-beutôi neupeuseulamat aneuk lagèe nyan neujaga, pakon siat hana neupeuseumayang, eh?" Meunoe mantong jeuet po. Ha, ngat item seumayang, ataupun ngat neumita cara, kiban cara beu item seumayang, kiban cara. Pai éh biasa neumanyak droe, aneuk droe nyoe. Ipulan. Neupeuizin lôn, singoh beungoh, kumé minyeuk, kumé apui, kutot. Keupeue na tot aneuk lôn, ka paki geuh nyan. Peue meunoe geutanyoe ka paki geuh nyan teuma. Keupeue na tot aneuk lôn, na neupeulahé, na pulan, na pulen, na neubibu, na meunoe, na meudeh. Droeneuh peugah sayang neuh keu aneuk. Gét tatot uroe nyoe daripada geutot lam nuraka singoh. Nyang toh neupiléh. Neutot inoe, peue geutot lé Allah Taala singoh idéh. Peue neuilanya inoe beu seumayang ataupun neubiarkan droe ngon aneuk singoh lam nuraka. Baru sadar geuh ureueng chik nyoe. Baru geumabéh, geucok ié geupeuek. Nyang peunteng beujaga kan, ka hana meucéh apui. Tapi meunyoe uroe kiamat singoh, hana istilah teungku hana tutong. Hana siram-siram ngon ié singoh. Ié na, inan apui na. Hu ju keudroe apui lam ié. Man ék hu apui ngon ié. Lawét nyoe bak TV dum deuh, na apui pat bak teungoh laôt. Gunong berapi di tengah laut, kan kai peuleumah uroe nyoe kai reumpok lé ureueng. Ma hana leuet, nyang keu nyan kuasa Allah. Inoe i donya geupeuleumah meunan contoh lé Allah, teungoh uroe kiamat, brat lom geupeuleumah. Bèk neutem. Cuma meunoe, idroeneuh kak, meunyoe lakoe droeneuh hana geubeudôh suboh, nyan bèk neuatot. Ka ilôn abéh aku sayang ku lakoe ku daripada geutot lé Allah Taala teungoh meunoe mantong kutot keudroe ku aju. Dai tanyoe ureueng agam pih bèk tatot peurumoh teuh. Nyan tanyoe kon na laén cara tamusyawarah. Meunyoe tanyoe ureueng beuet, tanyoe ureueng meuiman, tanyoe ureueng Islam, umat Nabi Muhammad, bèk lah lé tatinggai seumayang. Karena seumayang nyan pintoe raseuki. Na ureueng jameun jak tanyong bak Nabi, teumasok nyang tanyong Abu Hurairah. Geutanyong, "Ya Rasulullah, kiban cara, ya Rasulullah, keuluwarga lôn nyoe lôn kalon keuluwarga-keuluwarga besar lôn, gobnyan droe ka geuteurimong, tapi keuluhan gob. Kôb payah, ya Rasulullah, kôb dit i kamoe raseuki, susah keudéh keuluwarga kamoe." Neujaweueb lé Rasulullah, "Wa'mur ahlaka bissalah, perintahkan keluargamu untuk beribadah salat sebanyak-banyaknya." Berarti inan jeuet keu jawaban, putra jawaban, pintu raseuki, meunyoe sempit raseuki, maka sembahyanglah pintu paling lebar neubuka lé Allah melalui pintu raseuki nyang paleng rayeuk, seumayang. Tanyoe taseumayang, aneuk taseumayang, tanyoe tamita raseuki, aneuk itu pintu raseuki. Tanyoe taseumayang, ma seumayang, aneuk tanyoe seumayang, meulintèe teuh, hana seumayang. Kan ya ayo meulasah deh. Puna keubah peunyakét di rumoh. Hana mo. Beumoh. Beumoh. Nyai tanyoe tamutang-mutang breuh tajok tabi bu meulintèe. I meulintèe, diilah daya u bagah maté tuan. Hamba tamita péng tanyoe cula jalot. Tanyoe taseumayang, awak nyoe hai tem seumayang. Nyan andai kata na lam rumoh tanyoe ureueng hana seumayang, nyan keuh inan hai syara meutuwah sumber keretakan, ketidakharmonisan dalam keuluwarga. Tanyoe mandum keupingin udeb teunang dalam donya nyoe. Mandum tanyoe keupingin udeb bék na masalah. Maka mulailah dengan awali dengan taseumayang mandum, peurunoe seumayang keu aneuk, peurunoe seumayang jamaah, peurunoe doa seumayang keu aneuk. Paleng kureueng doa seumayang aneuk nyan bék tayue peurunoe bak gob lah. Andai kata na tajak jok bak TPA, bak balai pengajian, bak gurée-gurée inoe nyang toe-toe ngon geutanyoe, tapi untuk seumayang, doa seumayang, dan cara seumayang, cara tueng seumayang, nyan beuseuring tapeurunoe keudroe di rumoh. Paleng kureueng, singoh watée ka hana lé tanyoe ataupun tanyoe ka tuha, aneuk teuka rayeuk, jih seumayang. Ipeurunoe aneuk ilom, cucoe tanyoe, lagée tanyoe peurunoe jih. Nyan tanyoe na fahla jariah keupada tanyoe langsong. Ha. Nyan geukheun laba Allah Taala neubi harta aneuk. Karena harta yang paling berharga dalam udeb tanyoe adalah aneuk. Bék lé tameualasan, tinggai seumayang, peugah na seumayang suboh, teungeut lôn. Cara meutuwah lam kubu leubeh treb, taéh. I donya peucuma teungeut siat, lam kubu kok treb mantong taéh. Nyoe gohlom tatamong hana tadong. Até trok seumayang leuhô tanyoe hana taseumayang, alasan teungoh taminta péng. Ha, teungoh takejar target. Beukai donya biôk sagai, beukai uroe kiamat leubeh jai, keudeh taingat. Tanyoe geupeuseumbahyang, geuyue seumayang lé Allah, nyan keu beukai akhirat teuh. Beukai lam donya peureulée, tapi beukai akhirat leubeh brat peureulée. Asa tanyoe hana taseumayang. Pakon hana seumayang? Sibuk bak jalan, teungoh takarat tawoe beutrok rumoh. Hai syara meutuwah, tutoe siratal mustaqim leubeh panyang daripada jalan tanyoe woe rumoh. Meunan-meunan lah. Ha, nyan tareunungkan, tapike-pike, tatimang-timang. Karena siapa pun yang namanya manusia tidak ingin hidupnya sengsara, baik di dunia dan di akhirat. Kalau kita kepingin selamat, janganlah sekali-kali kita melakukan kesalahan kepada Allah. Kalau kita ingin selamat dunia dan akhirat, maka Islamkanlah kita pribadi dan keluarga dengan aturan Allah. Islam itu keselamatan. Selamatkan Islam, kita akan selamat. Wallahu a'lam. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Terima kasih. Semoga berkat neubri lé Allah. Ha, beujeuet keu ileumèe nyang bermanfaat sebagai modal geutanyoe tahadapi segala masalah, cobaan yang memang ata nyan mesti ada dalam dunia. Ha, di saat geutanyoe mantong taduek di alam nyang fana nyoe. Meunyoe peureulèe bèk susah-susah that udép lam donya nyoe, neupeugah lé Imam Syafi'i, neumita ngon, nyang ngon nyang droe neumita nyan, baik nyang inong ataupun nyang agam, neupiléh ngon hai syara meutuwah, ngat bèk meumasalah, ngat bèk susah, neumitalah neucingieng teuh ureuëng nyang sedang mencari ridha Allah. Dengan orang itulah kita diperintahkan bersahabat. Sabab meunyoe tamita, meunyoe meurumpok ngon nyang tanyoe teumé nyan, ureuëng nyan beutôi-beutôi teungoh geumita ridha Allah, nyan ureuëng nyan han akan geupeugét masalah ngon geutanyoe, han akan geusakiti geutanyoe. Pakon? Geuteupeue lé ureuëng nyan, meunyoe geusakiti geutanyoe, han jadeh meurumpok ridha Allah, han ipeungeut teudunggu. Karena lam donya nyoe, ma min ahadin fid dunya, beurangkasoe mantong nyang tinggai dalam donya, nyang mantong na dalam donya, pasti seulama mantong tatinggai dalam donya, peue kheueh droeneuh ataupun lôn, siapa pun, kita akan selalu berhadapan dengan dua kelompok manusia. Karena lam donya nyoe ramé that ureuëng. Ureuëng nyang meurumpok ngon geutanyoe dalam dunia na dua versi, nyang ladôm sayang keu geutanyoe, nyang ladôm dibenci geutanyoe. Nyan asoe donya. Makiban cara ilôn hai kumeurusan ngon ureuëng benci-benci nyan. Hai kuteurimong ilôn treuk bagi, oh, meunoe geupeugah lé Imam Syafi'i. Meunyoe droeneuh hana ék neubedakan nyang toh nyang gét, nyang toh nyang hana gét, neumita mantong, neukalon ureuëng nyang gét nyan geujak lam donya nyoe teungoh geumita ridha Allah. Adak ureuëng nyan ureuëng susah, adak ureuëng nyan neukalon lé droeneuh ureuëng masalah deungon udeb, ngon gét nyan neumeungon droeneuh aman. Nyan naseuhat Imam Syafi'i. Ha ék lé tameudawa, ku ka hék teuh. Ha ék lé bungéh-bungéh, ka hék teuh. Meunan cit nyang muda-muda, droeneuh teungoh neumita judu. Seumoga beugeubri lé Allah Taala nyang gét. Teuma pat dara barô nyang gét, nyang toh linto barô nyang gét. Linto barô nyang gét, calon dara barô nyang gét adalah calon dara barô nyang gét nyan. Mandua geuh sama-sama tangieng. Nyang agam kalon ateueh ureuëng inong, nyang ureuëng inong kalon ateueh ureuëng agam. Meunyoe ka tareumpok ureuëng nyang tacalon lé geutanyoe nyan, gét nyan beutôi teungoh geumita ridha Allah, maka tameudoa beujeuet keu jodoh. Nyang hana, hana payah. Di donya masalah, uroe kiamat masalah, teumaté teubrat lom, hana pat talakée bela. Man pat taturi teuma ureuëng mita ridha Allah, ureuëng mita ridha Allah, teuntée saja gét nyan nampak daripada pergerakan mereka itu orang takut kepada Allah. Ha, teutrok watée seumayang hana geupeulewat. Geupeugah haba na adab. Ngon ma ngon yah geuh hana paki. Ngon syedara geuh han geumeudawa. Geuh nyan meunyo na hareuta hana kriet. Meunyo na teunaga geubantu ureuëng. Ureuëng modern-modern nyoe ka susah tareumpok. Tapi mantong na. Andai kata hék tamita hana, maka mulailah geutanyoe phon nyang meumulai keumbali. Nyan keuh meunan. Nyan, teuma keu masalah nyang lôn peugah malam baroe, meunyoe teukeudi na deungoe malam baroe, alhamdulillah, meunyoe hana lôn ulang sigoe treuk, lôn jak keunoe, lôn jak musyawarah. Seubeutôi jih nyoe teungoh hase lôn jak. Nyang peurtama, tanggong jaweueb di dayah, maken siuroe, maken rayeuk. Ha, nyan lôn jak keunoe, payah lôn mutang ilée rata sagoe, lôn keubah keu awak nyoe, bék sampoe hana jiteupeue pajoh. Ha, ubé seb ka lôn keubah ju inan, nyang han seb, lôn peugah ka pinjam ju ilée, singoh di lôn woe lôn taseumiké lom. Nyan ka saboh masalah. Óh lheueh nyan na masalah pribadi lôn. Ha, peue masalah pribadi, ilôn ma aneuk miet, karab trok preh jamé. Lôn keubah keu nyan meuléng-léng meuta geuh. Man pakon neujak, Abiya? Ha, meunyoe lagée nyan bunda keupeue neujak? Lôn teungoh lôn jak musyawarah masalah nyang leubeh rayeuk ngon masalah pribadi. Lôn tanyong bak geuh nyan. Na idin bunda lôn jak? Nyoe treb kada lôn jak bacut. Ha. Karena meunoe-meunoe, meunoe-meunoe, hai geuteupeue, geuteupeue lôn ulang lom. Neujaweueb, Abiya jak ju hana peue. Mai droen pakriban, meunoe. Sama-sama ju tapulang bak Allah Taala. Ha, meunyoe teukeudi neuduek inoe, manfaat kadang neujaga lôn sidroe. Tapi meunyoe neujak keudeh, nyan kadang leubeh jai manfaat. Ha, neudahulukan lam raya nyan. Mubrok rhot ie mata lôn. Lôn tanyong bak geuh nyan, na ikhlaih nyang neupeugah, ikhlaih ku hai. Ka keu lôn jak, putra lôn nak peugah bak ureuëng droen, lôn keuneuk jak musyawarah. Dari awai lôn teuh lôn jak awai nyang inan panggong, nyang inan ikeue nyan na. Na lôn peugah ata nyoe, dan ureuëng droen juga na neubantu ala kadar. Ayah, almarhum Ayah Sop ka padum goe ka neuneuk tamong sabe hase karena hana sama watée. Na watée lôn, hana watée ayah, na watée ayah, hana watée lôn. Dudoe tiba-tiba covid. Ka meutheun han jeuet tajak. Ha, óh watée dudoe pupaih-pupaih balek. Target peue? Ikamoe reuncana meuneuk jak musyawarah deungon masalah lagée nyang ka neuteupeue lé awak nyoe bacut-bacut sapeue. Le that peue Teungku payah tapeuseulamat di gampông. Sampai roh lôn peugah, nyoe kali nyoe seumoga bék kujak u Batam kali nyang teurakhir. Tapi meunyoe han nyambong ngon lôn jak kali nyoe, insya Allah lôn peubeuhe droe, lôn jak ho laén, pat nyang geuduek ureuëng Aceh keunan lôn jak. Karena ngon ureuëng gampông dilée nyang jeuet tamusyawarah. Ngon ureuëng droeneuh berarti hana nyambong. Hana kujak lé lôn. Daripada paké dua teuh. Daripada dua dawa ngon lôn teuh. Berarti Batam kuli dalam peta udeb lôn. Hana kujak lé. Mancam gua biya. Hana, lôn droe teungoh terancam. Terancam ngon beban. Ha, le that Teungku tugaih nyang geujok lé almarhum. Nyan tugaih dayah, nyan cit ka tugaih ramé-ramé. Tapi lôn na tugaih lôn. Nyang lôn surak tiep malam lôn jak hue céléng rata sagoe. Ayah neupeuwajéb ata nyoe. Han geubi piôh keucuali maté. Ayah neupiôh, meuninggai geuh. Sigohlom meuninggai, sabe nan peugah. Sampai 4 uroe treuk keuneuk meuninggai, geupeugah lom bak lôn. Geutanyong, padum boh ka rumoh ilée ka tapeugöt? 118 boh, ya. Nyan rumoh cém-cém nyan na, rumoh bembu. Na meurumpok ka ureuëng nyang meuseudeukah meu-18.000 droe? Hana, ya. 1.800? Hana. Pakon hana? Hai memang hana, ya. Meupadum cit na droe ureuëng nyang ka meusapat bak peugah-peugah rumoh nyan? Ureuëng nyang ka gét-gét akai nyan, nyang ka teuingat keu syedara éh lam ujeuen, nyang ka teuingat keu aneuk yatim éh di tanoh. Padum droe ka teumé? Le that ayah, daerah 700 droe nyan pih meugantoe-gantoe. Kheun ayah, meunyoe dubnan ka rumpok ureuëng, gagal. Nyoe gagal beukateupeue, gagal teumandum. Lôn kon rumoh peureulée bah lé ayah. Lôn hana peureulée rumoh, lôn hana peureulée péng. Rumoh hana gagal, péng hana gagal. Tapi geutanyoe gagal tapeusapat ureuëng-ureuëng nyang sayang deungon peurintah Allah, bantu antar sesama. Nyoe lheueh nyoe payah balek konsep. Nyoe kali nyoe payah balek cara. Lôn peugah bak ayah, jeuet ayah, lheueh-lheueh nyoe taduek. Hai keu nyoe kon karab pemilu. Nyan idéh gampông. Ayah geucalon droe geuh. Man pakon ayah sôb geucalon droe geuh baroesa. Ha, bék neubaca haba fitnah bak HP. Lôn jaweueb, lôn nyang teumanyong. Lôn rumpok teumanyong, lôn pastikan sigoe treuk. Ayah, nyoe kabiet jadeh taék, nyan teuka jadeh. Ka neupeugah. Karena Abu neupeurintah ék. Karena Abu neuyue ék. Phon ayah ka hana reuncana neuék lé. Hana peue tapeubuet ju lagée mangat ju. Dudoe neupeugah lé Abu Imudi, neuyue ék, ka keu ék. Watée ék, ka lheueh geupeugah sigoe hana jadeh, dudoe geupeugah lom, geutelepon. Ka jadeh neupeugah nyoe. Nyoe ka payah tajak, karena Abu ka neuyue jak. Lôn tanyong bak ayah. Kiban ayah lôn jaweueb keu ureuëng gampông? Ureuëng nyoe hana meurumpok ngon droeneuh, pi ngon lôn meurumpok. Nyang geutanyong lé ureuëng bék jeuet keu fitnah, kiban lôn jelaskan peue treuk maksud dan tujuan ayah ék. Walaupun lôn droe ka lôn teupeue, tapi lôn tanyong sigoe treuk. Neupeugah lé ayah target lôn, meunyoe geupeuizin lé Allah Taala, kôb jra teuka bak tapeubuet nyoe. Han mungken mudah tanyoe lakukan, meunyoe teukeudi hana keukuatan peumeurintah sajan. Kan ka lheueh tatéh 2012 sampai ngon uroe nyoe geutanyoe mantong tawét-wét teungoh malam. Teubiet tamong, teubiet gampông, tamong gampông, rata lungkiek tapeusapat ureuëng. Ayah kan teungoh geupeugah TKD kan. Keunan deungoe-deungoe TKD gampông, training kader dakwah. Nyan neukalon bak HP nyan dum. Ha, kegiatan TKD. Ha, kegiatan TKD Huda. Meusaboh nyan teungku jak geulakée ureuëng lé ayah sidroe saboh gampông geulakée 10 droe. Aneuk muda yang sudah putus pendidikan. Aneuk barangkapo. Neulakée neupeubeuet pring. Até phon-phon geurak. Watée gohlom na ureuëng bantu-bantu, ureuëng gohlom gét geuteupeue, memang seudeh. Nyan tideuk teungoh malam bak jalan, pop mi ruboh. Ayah pajoh pop mi, kamoe pajoh pop mi. Biasa. Pajoh bu, pajoh makanan, pat-pat nyang na deuh makanan, hai ka deuk-deuk di bak jalan. Meunan siat jak jok rumoh BMU, peue nyang mungken ju. Hebat ayah, hana manja-manja nyoe. Biasa mantong. Pajoh makanan peue nyang na mudah. Na meuhi meucih makanan lôn bayoe, ayah hana meucih. Ilôn nyang hana paih lôn pajoh, hana mangat abah lôn. Ya, ayah hom pajoh ju. Lôn saksikan hék geuh. Di ureuëng laén, di saat ureuëng laén hana geutanyoe lé peujalan, alah ka geupeumeunan, meunoe kheun, alah hom tapulang bak Allah Taala. Pajan nyang gét-gét keudeh. Nyan meunan ka jawaban. Ayah na konsep droe geuh. Meunyoe lagée nyoe, berarti inoe payah tamulai. Nyoe inoe phon mulai, meunyoe hana salah. Dasar salah phon, sampai lagée nyoe keujadian, nanggroe tanyoe lagée hana ureuëng uroh, nyoe inoe phon mulai salah. Peue nyang salah, ya? Tanyoe hana lé saling peduli, lebih-lebih membiarkan kebodohan kepada masyarakat. Pat tacok rumus bahagia dalam dunia, meunyoe tanyoe talawan Allah uroe malam. Man pakriban, peugötlah teukeudi nyang reuncana, ya. Meunyoe teukeudi panyang umu, tapi ka meunan geupeugöt lé Allah Taala, meunan keuheundak Allah. Ngon na PR geutanyoe bacut sapo. Ayah ka lheueh neumiki. Beutôi-beutôi geupike. Trok bak meuninggai keuh, mantong PR sajan. Peue PR ayah? Hana geureumpok terapkan ilmu fardhu ain kepada aneuk SD dan aneuk SMP. Na meudeh ya Aceh ka jeulaih. Meunyoe teukeudi geupeuizin lé Allah, tameudoa, saboh nyang teupiléh kali nyoe peumimpin di Aceh, ata nyoe beugeutem lanjutkan. Sabab neupeugah layam nyoe, beurangkasoe jeuet duek, nyang peunteng nyoe bak lôn peujalan. Meunyoe teukeudi nyoe hana peujalan, kulawan. Kayée teuh. Sabab talawan kon keudroe teuh. Tapeugöt perlawanan, kon talawan pih geupeugah. Karena bak ayah nyan hana permusuhan. Artinya melawan keadaan droe-droe teuh. Nyang ata nyoe payah tapeurunoe keu aneuk cucoe teuh. Aneuk yatim bak SD, hai reumpok jak beuet ngô. Kadang bak SD dan tamat. Ka lheueh kupeugah bak kelas. Di antara ureuëng putôh beuet kan, ilôn sabe-sabe ilôn peugah masalah nyoe. Sabab lôn ngon Teungku Syakban sama nasib. Mai gobnyan leubeh awai ngô. Gobnyan leubeh awai meuninggai ayah geuh, masa dom gobnyan meuninggai ayah geuh. Ilôn meuninggai ayah 2002. Sama-sama tarasa aneuk yatim. Gobnyan hana jadeh beuet lé gara-gara hana péng. Walaupun hana geupeugah bak ureuëng droe, ilôn awak glah, saboh glah kubeuet, saboh gurée. Meusigoe teundeuk, meusigoe pajoh sarimi, hana kuah. Cok uroe ruboh sarimi beungoh, man cok uroe pat kuah. Nyang keu sarimi kreueh nyan cang-cang, lawok lam bu pajoh. Ya thang ko nyan, peujuang. Ha? Tapi dudoe hana pat beutahan, keu na adék geuh. Mak geuh ka tuha, hai peue tuha. Ka umu ka seunja dah na tuha-tuha that. Péng hana? Nanggroe hana aman? Beudôh teubiet. Lôn teuh lôn peugah ata nyan, lôn teubayang ju keu ngon-ngon droe lé lam saboh-saboh naseb ngon lôn. Dudoe ka le that tangieng lawét nyoe. Aneuk yatim SD hana tamat. Gara-gara hana ngon bloe bajée sikula, hana ngon bloe peutu, mak hana ngon bloe. Dudoe hana jak lé. Bak balée peungajian putôh beuet, karena malée hana ijok peumiyeuk. Dudoe hana jak beuet lé. Mat rayeuk singoh kimahi. Bismillah tan, kan Pancasila han imeutuwah, ya. Bismillah hana, Pancasila pih tan. Kiban tan musyawarah. Aneuk ureuëng gasien pih lagée nyan, neutanyong lé ayah. Ék desya teukira-kira, tapeubiyeu aneuk yatim maté raya ipeubuet maksiet gara-gara hana tatem peubuet, tapeugah hék hana tatem peubuet. Ék desya teuh. Ma ayah nyoe kana tapeubuet. Ilôn kupeugah na kupeubuet na Rohul Mudi. Man kabeh kabuet mandum. Padum droe nyang tapeubuet, ha? Padum droe nyang na idéh? Nyang ilawan Allah Taala teungoh lé umat Nabi Muhammad nyan. Terus tanyoe teungoh tamong nuraka. Aneuk ureuëng gasien ipeubuet maksiet gara-gara hana ileumé. Iya hai tika hana mampu. Roh tanyoe teungoh tanggong jaweueb uroe kiamat. Hana lôn jeuet seuôt lé. Kheun ayah, mandum teupeh tatamong lam nuraka. Ka neucok keuputosan. Geutenyok-tenyok lam mata lôn. Man bak ureuëng laén hana geupeugah ko. Ijih ayah sôb nyoe ngumien teukeudi mien turi ke. Ayah neujok, geujok PR, nyan gurée Zainal geuteupeue lah. Geujok PR lé ayah, meunurot ureuëng. Artinya geuyue mé bacut-bacut sapo. Kok jai konsep lam ulèe. Ayah teungoh geulawan rentenir dengan konsep ta'awun. Lawan péng riba ngon péng haleue. Péng haleue nyoe karena hana teupacok, tameuripée-ripée lé. Óh lheueh nyan tameubantô-bantô treuk, tatawarkan keu ureuëng gasien mutang tanpa bunga. Nyang geupeuduek bak BMU sit. Lôn nyang paleng brat lôn ku kan, watée gileuh geuyue peusapat aneuk yatim bak lôn, aneuk yatim gohlom habéh kupeusapat, hai meunoe gohlom habéh lôn peusapat, gohlom habéh lôn bileueng, awaknyan mantong i gampông droe mantong-mantong. Baru lôn catat-catat, i pemukiman nyoe seukian droe, gampông jih dub déh droe, keucamatan jih dub déh. Na nyang acara-acara keucamatan lé cok aneuk yatim mandum, tameubantô-bantô untuk tapeugét santunan cék ngat tatong bileueng. Meunyo hana tabi sapeue kiban taneuk hôi aneuk yatim gob. Ha, ka hana mungken kujak lôn kuat tamong lam gampông kuat tanyong bak geuchik, bak geuchik, padum droe aneuk yatim gampông droeneuh, urusan droeneuh. Habéh kuawoe lôn kah. Oh, geupike lôn kunak peubloe aneuk gob. Keudroe lôn peugah, bahwa nyoe meunoe mantong cara tatamong tadata aneuk yatim, tapeugét santunan. Hana péng tamita ramé-ramé. Maka jih bak gampông nyang ka lheueh lôn jak, lôn jak lé. Nyoe ka lheueh lôn jak keunoe gampông nyan. Thon nyoe geupakat lom, hana kujak lé. Karena ilôn na buet laén. Ha, meunyo ka geujalankan, jalankan ju ilée. Alhamdulillah, nyoe uroe nyoe santunan ka mulai lah udeb bacut-bacut. Ha, bak-bak ureuëng meukawen tangieng ka na santunan yatim, bak peusunat aneuk miet ka na santunan. Malam uroe raya i Aceh ka mulai tangieng ureuëng teuh toe-toe uroe raya nyang na péng ka geucok yatim, geumé ju keudè sida ka mita bajée aneuk droe geuh. Pribadi lôn alhamdulillah, adak sakét makét lagée nyoe rhik badan, lôn ka alhamdulillah. Berarti bacut ka udeb. Cuman kon ét nan Teungku nyang geuyue peuduli. Nyoe peundidikan awak nyoe Teungku beujeulaih. Ayah geuyue peusapat awak nyoe bandum, ngat ka teungoh peugét teumpat geupeugah lé ayah. Padum droe mandum kira-kira. Lôn peugah ayah, meunyo tapeusapat ayah meureutôh ribée awak nyoe. Nyoe meunyo tacok bandum nyang tatreun data lungki ayah, nyoe teungoh tatreun. Lôn yakin ayah, awak nyoe leubeh 130 ribée. Man ubena dayah payah tapeugét ngon duek na raya ureuëng. Kan payah tapeugét saboh kabupaten saboh kah? Ngat mudah takontrol. Man péng pat. Nyoe keu nyoe kujak keunoe bak droen kujak musyawarah. Hana péng teuh Teungku meunyo duek nan. Meunyo teukeudi tajok le-le, tapi peulan-peulan bacut-bacut, bacut-bacut. Lôn yakin, meunyo rumoh BMU nyoe ka na daerah 500 boh, nyan ka na ureuëng untuk tangani rumoh, hana payah lé, walaupun geutanyoe cit, tapi hana payah lé lôn peugah haba lôn, hana payah lé peugah haba peungurus BMU, walaupun ureuëng droeneuh tem uroh, nyan ka na meuripée-ripée péng ju, bék lé tapeugah bak biya sibok. Sapai ngon ju keudeh, peugah ju keudeh, peue jak tapeutak tiek aneuk yatim lam ujeuen. Peue tiek-tiek ureuëng gasien lam angén. Ka neutép, ka geutem ureuëng sabe keudroe-droe geuh. Nyoe uroe nyoe kan hana tatem, Teungku, hana tadoe. Padahai lumah ka lheueh tapeuleumah. Meunoe cara. Nyang na 1 juta neujok 1 juta, nyang na jakeuet neujok jakeuet. Nyang na 100 ribée neujok 100 ribée. Nyang talakée kan dub nan 10 ribée meuda. Meunyo 10 ribée, peureulée ureuëng 7 ribée rong. I Batam leubeh ureuëng 7 ribée. Meunyo ureuëng Batam malam nyoe geumeuseudeukah 1 ribée sapo, 10 ribée sapo, malam nyoe na rumoh sapo. Kan han gasien teuh 10 ribée péng tameuseudeukah. Gasien han kaya that, tapi soe peusapat siat soe. Seumoga ureuëng droen bék na trét kali nyoe. Bak thon titip teuma Nabi ya. Ilôn bak barangkasoe jih. Memang nyoe na reuncana, lagée nyang ka neuteupeue beurita silapeh ka neudeungoe-deungoe, nyata nyan tapeujadeh. Reuncana lôn neuk duek deungon peungurus ranting, peungurus rayon, peue keu sidroe saboh ranting ataupun dua, pat teumpat ilôn hana lôn tupat, tapi nyoe akan geutetapkan lé ketua-ketua geutanyoe treuk. Seumoga meunyo teukeudi na undangan, na hadir. Meunyo neunak meureumpok ngon lôn seucara pribadi meuseu, putra nak peugah, jeuet cit seulama lôn mantong na inoe. Meunyo neukeubah lôn sidroe, lôn juga kumeunyeurah bah. Bék neupeudaleh lôn singoh, aneuk manyak nyoe kupuwoe lom gampông. Bék nak kheun barangkapeue sampoe até na bian tem puwoe bak thot. Boh ho kumeng ku. Ho kubah. Bék jra sidroe-droe lah. Nyoe tamusyawarah, kon keu lôn ku, keuramé-ramé teuh. Nyan aneuk hidayah lôn, kon syara mak lôn ku, syara ureuëng droen tu. Nyang paleng parah lagée nyoe teuh awak gampông ku, Ungku Tiro, awak gampông Ungku Syakban. I Tiro, awak Pintoe Sa. Putôh barang. Beo manda. Aneuk yatim. Tiep meunan geubri lé Allah Taala. Hana kutu'oh peulaku pih. Hana uroe nyang hana ipeungui ku. Iplueng lé, yak cok lé, plueng lé, cok lé, mak ikot tuha ka lôn kalon mak sedih lôn. Nyan jih meunyo teukeudi meuseu hana berhasil tadidik, hana kutu'oh bayang jih kiban jeuet ukeue. Kuhôi peulisi, kuyue naseuhat, awai jih preh peulisi bak pintoe rot. Piôh, Pak. Na biaya ipat, yak tajih ié ikheun. Kuyue jak peulisi, keuneuk yue piôh jih. Dudoe, icok peulisi. Abiya, na jamé peugah. Boh kiban keuneuk peulaku nyoe. Karena nyang yak intat jih u dayah lôn, Polsek Tiro. Jih ka treb ka yak jemput lé polsek, peuéh i kantô polsek. I kula ka putôh. Ipeuéh kantô polsek, bék le masalah i gampông. Sabab kuéh bacut, irhom aneuk gob macam lah. Nyan akhlak aneuk miet nyoe. Ka geujak mé bak lôn ka lôn tueng. I peulisi hana geudôh cok tindakan. Makanya nyoe meuteukeudi tameupeuleueh-peuleueh nyoe lheueh ngku. Hai ureuëng droeneuh inoe neuduek, hana that neungieng sabe-sabe. Mai lôn tiep malam wék-wék ku bak that kan seutreh keudroe ku. Nyoe ka lôn data, keuneuk yak jok bak ayah, ayah ka geuwoe bak Allah. Ho kumé ngku. Nyoe nyang brat lôn. Neupeugah lé ayah, kôb mudah cara meunyo ka geutem ureuëng nyoe. Meunyo hana geupeucaya keu geutanyoe, bék geukelola, bék takelola lé geutanyoe. Maséng-maséng ureuëng nyoe singoh tamita wilayah droe geuh nyang lantik. Meunyoe kana péng ka geutem mandum. 10 ribée sapo geujok kali 6 juta droe ureuëng Aceh, meurumpok péng 60 miliar. Peugét saboh ju ilée. Pat tapeugét barangkapat untuk tamulai phon. Tangieng kabupaten nyang céb, nyang lôt ilée, inong agam inan. Keunan ju. Mita gurée, mita gurée beuet, mita gurée sikula. Aneuëk Aceh beuna ileumé peundidikan umum, beuna kuliah. Karena uroe nyoe tanyan ka brat that peunteng. Bék le that jurusan, jurusan nyang untuk memakmurkan masyarakat ju mantong. Ha, beumakmu donya, beumakmu nanggroe. Tapeubeuet awak nyoe beutrok mahli. Paleng kureueng tinggai sajan geutanyoe nyan 15 thon. Berarti tamita ju péng bacut-bacut, keu tabloe breueh, tabloe eungkot. Tamita ureuëng magun. Nyang ka jeuet lôn kalon ayah nyang teurakhir-teurakhir nyoe tieb uroe, tieb malam nyan gak peugét hubungan rata sagoe. Geutamong fakultas nyoe, geutamong fakultas jih, rupa jih teungoh geumusyawarah nyoe. Andai kata nyoe geupeulaku, ék na ureuëng bantu, bék payah tagaji dosen karena han sipéng. Kôb jai ka ureuëng tawarkan diri, tapi uroe nyoe teungku teumpat hana dapat peugét. 10 ribée sapo meunyoe mandum jok 60 miliar. Buleuen ukeue tapat-tapat sigoe treuk 10 ribée sapo treuk kana péng 100 miliar keuh? 120 miliar. 120 miliar teungku ka jeuet tapeugét, tamulai phon ilée bacut-bacut. Keu cuntoh, watée ka geungieng lé ureuëng, nyan ka mandum pakat treuk, ka lheueh. Ka beureh. 15 thon tajaga, iteubiet bandum, mandum generasi kana ileumé agama, kana beukai bacut sapo, nyang inong tapeutrok tayue woe, nyang agam tayue woe. Teuma sigohlom woe tapeunikah lé bandum. Hanjeuet nyang mita dara barô keudroe, hanjeuet nyang mita lakoe keudroe. Teutap rumoh ngon lakoe tanyoe jok. Ha, tabuka pintoe droe, ci ngieng nyang teuh ikah cit nyoe. Tahôi ka wakét, ayo peunikah nyoe. Yue peugah buku.